훈련을 한 바이 어버하에 샤리 샤리 극강 저가워 저거는 너가 기마리가 있었고 그 막까 한문 힘이만카 one week ni kakang go je chini hanok khorok ni bogwang thaku chomoni ni hoike je rom kak mani abo rom kak mani bo kunga hamyak samong khlai rom kak mani ya kunga tomo sikla komi bo rom kak mani ya abo jok bogok no nukha bogok no nubi bogok no safe and secure le babe tongna ni bage je ko bogok no kebo sinia ba agorawo safe and secure le babe tongna ni bage si bogok no agaga ni locality rok omen puli ko phung khai ka gang ke omen puli ko ya pari ko phai ka open shell ga go bong ko khanga bo chawi to nya ko no shakok ti ko bo khlaya kang bo ko nga hamya samung be gal ga ya hamya to mung samung bai bo gal ga ya hamya borok bai bo gal ga ya nga abang ang ka bo jok ko ngai tong nai chini ki pra ha chini jok ko ki pra kha ke bong ka mi am ka ni jati gu ki klai ngai bo ko nang obong ko nga mu khung go ngong wan suk mong khlai di ngok ge bo hamya ngi khangka hamya samong tangi tong khana ba hamya bo ge gale bo kini mo hayang khana ro hini je kok el lai mani je kok ek lai mani eba ba khabi sino je wan suk tong mani obong tu ke khi bo ye gi ta bu phang bo ko no nya actually bo no chang phiao gi go hak mai nyang tong mani ta ro ka bo ngi ka bang ma pro video kong bo kini mo kong ti kong bo nga hari mai nya je pa bo open sal ka go mo tong gi ga khaba bo nga ka bang ma medical care ko khlai na nang kha ka bang bo no me go ga tong na ko no ko ga care ko khlai na ni bi singo jo ko nga negative phai be ka bang bo ko ng sem ma ni ka rin ga tam le mang nai ba ngan ga abi singo ngo kini mang nai u ka ngo mang nai hi over hai ke tong mani no nge kya gai bo no me tong mani ba ge bo go holia ka bang kya gai lu mani bi singo bo ngo fio ge go hot kang ke ngau ko khang ge mong kha ka ang khang ke dai ko open shell ka ni yang nai abo ni ba ge se bo ngo ki kha o ga go relax ke tong ye ga mani angkai je borok ni hamya wan suk mong tong wi tong khai aba hamya bakha bisingo ko chui tong khang ka ngo nga ang ya go mi ko yo ngo ke bo oba hai hamya ka wan suk gi borok no mang khang kang ke bus kang go aguk na ni bus kang go ba chawi borok ja ke bong ya kung bai borok ba chawi borok ke bo le kha ka ang ngai ko la ko ka ang ngai mang na ni oba hai bong ba khawa ang ka ri sa phai gi borok no fa na ni ba ka ga gi ke bong ni ku no wai ka gi bong ngo ki ko sang ni ka bang chok ko ni ngo ma bu pha ko ngo jo ko ngo gang ga bu kha bu ki no ka ham khlai na ni ngo mu ko ngo a go ga wa bu ma bu pha khai mang ni ba ge ki kha bo go gu ri nga ni mu khong ma gwa o ma hai ro ni khang ka nga da hai ni ba ge ngo ke bo nga ham ya ka wang khu gi ham ya ba ka khalai si gi nga ge ka bu ang ni ji so tong nai lo gi wa ke ani lo gi wa ani ma ngai song ko tong nai chang ta bu bo ngo bo ni para go ga khang ge bo ngi ngo go ngai a ko bo ngo chang tu ke ni ka ham kung the ya ka ri kai phe nge ya ka ri kai phe ma ngi ya gu lo bo ngi khober ang nga ngai bo bu khu go ga ki puri tong kha school ga thang thang ya bo ki ko ga khangai tong khanga ya bo ga ko na ang nga ri tong ma ngi bi sino bo nga an future ka ham khai nga ni ba ge ang bo ngo bo ngi uk lo go bi ngi moi hi ka be bi ngi bai hi ka be ang bo ngi uk lo go ba ka wi ang khamong tang nai Kai o dina se medical test karna abo totally negative. Abo totally fake, abo totally negative. Kapong ni ulo ko je o tsara ni mong asasag man ni kapong ni tabu pong ni pati mo tam sa pong ko na. Tabog o tsara boro simia o tsara mange bong ni uklo ko ke bo tong kho tabo investigation chori kongo boro under custody wo hanggang ke boro tabo investigation khai ma ni poryo jang ke bo khobor man kha bong ni lo ke bo king chan jong a kongo jang bo o kini ki pra kha bo kini ki pra kha ngo a de khala go bo ngo bo jang o bo nga yo bo ja ka khlai ma ni a bo regret ang thun bo ta mo khlai ka a bo wan su gi ngai nga ni ang thun ja ke o bo hai ke bo khlai ka ta ke in future go bo ka ngo bo ke ta khlai tun bo ngi bo khaw bo o wan su mong tong thun